Ya, hello guys, ketemu lagi. Kali ini gua akan coba membuat tutorial tentang melepaskan dan memasang kembali keycap dan switch mechanical keyboard. Ya, ini keycap puller dan switch puller yang warna hitam dari plastik ini keycap puller namanya. Dipaskan, didorong sampai ke bawah dulu lalu langsung tarik seperti ini. Posisinya pun harus benar supaya gampang ditarik. Nah, ini sudah bisa ditarik ya. Sekarang hijau dan warna merah. Tabrak warna, but yeah, I like it.